Ini juga baru poin sama Ucup sama Badrun. Lu bisa nggak, Bob, ke sini ke perumahan Bona, Blok C nomor 8. Ada apaan emang di sono? Gini, gue lagi nganterin gue Barefoot Pizza. Cuman orangnya nggak jelas nih. Gue udah nyampe di depan rumahnya, gue panggil-panggil nggak keluar-keluar. Malah gue di-cancel. Wah, itu jangan-jangan kayak waktu itu tuh. Makanya takutnya sih begitu, Bob. Mana orderannya banyak lagi, 700 ribu. Serius? Wah, itu sudah parah banget. Yaudah, sekarang lu bisa bantuin gue nggak kesini? Ya udah, tunggu situ deh. Balik aja. Hidung gue juga gatel. Nah, makanya udah yuk. Ah. Kenapa sih, Kang? Tiba-tiba jadi diem begitu. Saya teh nggak nyangka sama Miss Bonita. Padahal saya udah baik sama dia, mau ngasih pinjam uang 1 juta. Eh, dianya gitu. Ah, mungkin Kang Amin sebenarnya pakai buat yang lain, cuman keingetnya kali minjemin Bonita. Kang Amin yakin minjemin uang ke Bonita? Atau pas Kang Amin minjemin uang pas lagi ngimpi lagi? Terserah. Eh, sahabat. Eh, Kang, Kang, Kang mau kemana? Kang, pan ngendi? Hati-hati, Kang, jangan bengong di jalan. Istighfar, Kang. Eh, eh. Kan, kalau dia ngambek beneran gimana? Tenang, Bob. Dia mah pura-pura ngambek. Biar nggak kelihatan malu. Bisa jadi sih. Jadi, Cengar-cengir kayak wong. Pun, Pun. Coba tanyain aja. Coba lu tanyain, Bob. Eh, halo Pon Pon, salaman disit. Wangi. Ya, ini juga sama aja. Tadi mau nanyain apa di telepon? Oh, cuma mau mastiin aja kok. Mastiin apa? Iya, tadi soalnya Kang Amin cerita sama kita, katanya lu minjem duit dia 1 juta. Oh, emang bener kok minjemin duit 1 juta Kang Amin? Serius, Pon? Iya. Bob, gimana Kang Amin tuh? Kenapa? Eh, enggak apa-apa kok, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Bu, Bu. Iya, Mas, Ini, Bu, pesanannya pizza Go Barefoot. Tapi Ibu nggak pesen pizza loh. Oh, mungkin anak ibu atau orang rumah, Bu. Soalnya katanya ada yang ulang tahun ya. Enggak, Mas, anak Ibu pada sekolah. Tapi di rumah ibu ada yang namanya Erik. Nggak ada, Mas. Ibu kan sendirian di rumah. Tapi bener itu nomor 8 rumahnya ya? Iya bener. Coba Mas telepon dulu deh orang yang pesen pizzanya. Ini bener bukan ibu yang pesan. Bukan. Orang rumah juga bukan. Bukan. Makasih ya. Permisi ya, Mas. Ya. Halo Mas, Halo Mas, ini saya Gober. Ini bener rumahnya nomor 8. Saya udah nyampe di depan rumah, terus kata orang rumahnya nggak ada yang pesan Go Barefoot Pizza dan nggak ada yang namanya Erik. Oh iya Mas, saya tadi lupa ngasih tau bloknya. Aduh. Emangnya blok apa ya? Saya di blok C. Oh, jadi blok C nomor 8. Iya. Oh gitu, ya udah. Saya langsung ke sana ya. Oh iya Mas. Kayaknya hasil gue narik hari ini nggak bisa gantiin HP-nya itu anak deh. Eh, emang harus hari ini banget digantinya? Iya, jadi hari ini ibunya anak itu udah pulang. Aduh, gue juga kalau misalnya ada pasti gue bantu deh. Cuman gue kebetulan lagi nggak ada juga hari ini, sorry banget ya. Hehe. Inyong juga, Bon. Nggak bisa bantu, nggak ada duit. Ya, Ya nggak apa-apa, paling ini gue gadein cincin. Ya udah Bon, gadein aja tuh cincin. Ntar lu ngegober terus, insya Allah ketebus kok. Iya itu bener tuh. Ya karena kepepet sih, ya mau nggak mau gadein aja cincinnya. Insya Allah pasti cepet kok baliknya. Ya, kalau gitu gue jalan ya. Ya udah hati-hati. Hati-hati Bon, Bon. Kasian ya Bob. Kita juga udah ngomong gitu. Coba kalau saya ada duit Bob. Telepon. Permisi. Gober. Gober Food. Permisi, Gober. Bob, gimana ya kalau Kang Amin marah sama kita? Lu sih lagian tadi ada-ada aja. Di sana nyong. Lah emang gitu. Udah pas belum? Udah kan? Cocok lah. Kurang apa? Bercanda kali. Permisi. Halo Ben, kenapa? Lu di mana? Ini juga baru poin sama Ucup sama Badrun. Lu bisa nggak Bob ke sini ke perumahan Bona, Blok C nomor 8. Ada apaan emang di sono? Gini gue lagi nganterin Gober Food Pizza. Cuman orangnya nggak jelas nih. Gue udah nyampe di depan rumahnya, gue panggil-panggil nggak keluar-keluar. Malah gue di-cancel. Wah itu jangan-jangan kayak waktu itu tuh. Makanya takutnya sih begitu Bob. Mana orderannya banyak lagi, 700.000. Serius? Wah itu sudah parah banget. Yaudah, sekarang lu bisa bantuin gue nggak kesini? Ya udah tunggu situ deh. Gua Badrun sama Ucup ke sono. Yaudah cepet ya, gue tunggu. Iya, oke. Pakai sedih banget lagi, Wo. Kagak ada target sama sekali. Target tuh. Itu di depan. Oh iya tuh. Ibu-ibu sendirian tuh. Iya. Lu kalau target ibu-ibu, mata lu jeli ya, Wo. Gua mah yang penting target. Mata gua ke mata orang. Hebat lu, Wo. Mantep. Apanya yang mantep? Mata lu, oke. Oh. Lihat situasi. Hah, Wo. Itu kan cewek gue bareng kemarin. Bang. Ini rezeki kita. Tapi Wo, urusan sama gue bareng kemarin harus dikelarin dulu. Ya udah. Nggak salah. Kagak, yakin dah gue, yakin banget Wo ini mah. Ya udah, kejar. Ayo. Ayo cepet. Apa gue bilang? Mendingan ngikutin gober ini, Wo, daripada ngejambret ibu-ibu yang tadi. Emang kenapa main ini? Lah, kita kan nyata balas dendam. Dia malah ke Pegadaian. Kita bisa dapat duit sekalian, Wo. Bener juga lu. Kita kudu dapetin. Jangan sampai lepas. Oh iya, Wo, jangan sampai lepas. Ibarat peribahasa nih, Wo ya. Sekali ngedayung, dua getek kita lewatin. Salah itu, Bang. Oh salah, yang bener apaan? Yang benar, sambil nyelam, minum air. Sambil nyelam minum air, kelelep kembung mati. Lah, Wo, kalau kagak bisa berenang, ngapain kelelep? Ah, mati lu, mau? Ah, percuma ngomong sama lu mah. Norak, kagak ngerti peribahasa. Bukan kagak ngerti bahasa, Wo. Kalau kagak bisa berenang mah jangan kelelem. Ah, udah. Mas? Ya? Mas Erik ya? Bukan. Mas siapa? Loh, saya Gober nih nganterin atas nama Erik, Gober Food Pizza. Mas arah rumah kali. Saya emang tinggal sendiri di sini. Nama saya Otong. Hah? Mas nggak pesan ini pizza? Enggak pesan. Bob. Ini orangnya? Ya nggak tahu, tapi namanya bukan sih beda. Mas beneran nggak pesan? Enggak. Wah, jangan-jangan kamu orderan fiktif ya? Wait, Mas, sabar Mas ya. Mohon maaf nih. Mas kena prank. Gober kena prank, Gober. Guys, kena prank, guys. Lucu, ya. Lucu lo. Lo kira lucu? Hah? Lucu lo kira? Bob, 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 Bob. Kira lucu.